Hola gente de YouTube, aquí voy a morir, cabrón. Bien, este video es un video divertido porque se trata de romper tela. Ya saben qué, y no lo voy a decir porque no, este canal es family friendly, pero tampoco digo que es para niños, o sea, pongo los videos que no son para niños para que no me desmoneticen el canal. Más bien voy a decir una vulgaridad. Putos, mentira, ustedes son bastante lindos. Y a ver qué hacemos. Me voy a romper la cara. No me gusta esto. Ay. Santi, ahí está. La skin de Santi así por... un poco rarita. Y quiero esos pantalones. Le quedan bien ganitas a mí. Sí. ¿Dónde los conseguí? No sé, pero... ¡Qué hueputa! Para que quede... ¡Ay, se salió! Se salió el pelotudo este. Ya quiero tener mi tiburón. Perdón, ya me acerco ahí. Perdón por la interrupción, así que quiero... Tan. Más bien, les voy a mostrar un juego que no es de Roblox, que se llama PK. Este juego es bastante divertido, se parece a Domi, pero un poco peor, porque no es tan divertido como Domi. Un poco más aburrido, decirlo, pero el mapa es más grande. Y meten más pero no meten tantas actualizaciones como Domi. Son las festividades, normalmente. Así que no me hago responsable de lo que haya en este momento. A ver, Among Us, mentira, vamos. Y este video se acaba así. Perdón que no esté jugando un juego fijo, pero vamos a dejarlo así.